Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji ekta lesson dekhai dibole. Kile mane beekeepers khan ketia sopor chamber lagabo, etu najani kena mu dhuri kena brood chamber te halia logo logo apni khan sopor chamber, opor wala chamber toh halibole kosis kura nimite honey toh bishi napai. Kile poila koa nishina mu khan opor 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 te uthi kena honey toh formation toh start kore. Etu para ketia apuni mu ekta colony dhuri loise, niche wala chamber toh full nahoa age te apuni opor chamber, sopor chamber, honey chamber koa toh hali lagai loise koile mane niche toh khali rakhi kena opor te uthi kena tai khan laga ghor toh banabo, aro apuni sopor chamber age te lagai kena rakhise koile mane honey bhorabole jaga te tai khan laga bacha hi bona suru hoi jai jabo. Etu para asol tu aji apuni khan ke lesson share kuribole thaka tu etu ase. Ketia asol ketia opor chamber, sopor chamber toh lagabo, etu bhal para sai lobi. Etia etu khuli kena sabo lagabole time hoise na nai koi kena. Cho, etia apuni khan sabole pare. To, etia khuli loise. Etu explanation na dia age te ekta example, chutu example loi lobi. Apuni ketia mu dhoribo na? Apuni laga brood chamber, niche laga chamber te hali loise. Swarming season te dhori kena. Etu apuni phue pora sting khilabo koi kena opor chamber bi lagai loi. To ekta example loi lobi. Apuni nijor laga chuku tu bon kuri kena rati te apuni laga najana jaga te lui jai kena manu para apuni ke charile apuni haribo na nai? Etu nishina kiman dangor, khali dangor jaga rakhi dibo, tai khan khushi napai. Ifale tai khan laga honey tu efale bonabo na, hefale bonabo na koi kena tai khan khushi napai kena bishi bhag tu tai khan ghor nabonai kena jai thaka tu etu para ase. Sabi, etu niche laga chamber tu full nahoa tak tu sopor chamber nahalibo. Etu yad kuribi. Etu bi etia lagabole bhabisile sabi. Khali etu hi ase etu he. Etia lagabole time hua nai. Etu tu etia nalagabo. Acha, to next etu khuli kena sabo. Etu full hoise na nai koi kena. Cho, etia to khuli loise na. Sabi, 100% sita ekdam bhal para bhorai loise. To etia sopor chamber koa tu etu uthai kena lagabo. Aro etu nalaga age te apuni ki kineka kuribo etu instruction di ase. Etu niche laga brood chamber tu uthai kena rakhibo. Bottom board etu tai khan laga floor te tai khan laga pisap nohoile tai khan laga paikhana para letera hoi kena wax moth koa toh olai jai. Etu ase na nai koi kena etu sapha kuribo. Etia toh sabi uthai kena tai khan laga ground te na rakhi loise opor te. Etu floor check kuribi. Floor toh eman sapha ase na, sapha kuri loise na. Etia etu wax moth olai kena khai thaka toh etia toh chance hi nai. Toh etia toh bhal para sapha kuri loise. Etia uthai kena sopor chamber toh lagabo. Sabi toh etia toh eman first class. Etu angle khan sabo de. Bhal para lagai loise na nai koi kena. Age para bi ahi kena sabi. Na? Bhal para lagai loise toh na. Toh etia toh crown toh uthai kena etu bon kuribo. So sabi, bon hoise na? Etia toh Etu laga cover, top cover kua toh, etu uthai kena pon kuri kena dekhabo. So, kua nishina pon kuri loise na. Etia toh etu opor te maika ki ki bosta najolabi. Bijaile moh khan khushi napai. Etu para na, eneka purana tina hoilebi toh etu tina para pon kuri kena rakhise koile mane tai khan laga bi baksa, tai khan laga ghor toh gorom thake, etu para mucha para bohe. Etia etu uthai kena pon kuri kena dekhabo aro. So, kua nishina etia toh paka tina para uthai kena pon kuri loise. Enika hi ase. Kua nishina etu toh ekdum gara ase. Osor te bi jabole napare. Etu bi etia khuli kena lagabole etu toh time hoi kena thakibo kile mane eman gara ase. Osor te bi jabole napare. Etu para etia uthai kena sabo. So, sabi. Bhal para. Etu toh almost full na. Etu bi full hoise na. Toh etia super chamber. Super chamber na halia age te tai khan laga floor toh kineka ase koi kena etu bi toh paka sapha kuri loise uthai kena. Etia super chamber lagai ase. So, etia toh bhal para lagai loise na. Etia aro niche te lagabole thaka khan jai kena paka lagabo. Sabi, etu bi first class bhorai kena thakise, Isor laga morom para. Etu bi toh khushi para lagai loise. Etu bi sabi, bhal para lagai loise. Etu toh aro colony toh kobole hi nai. Etu bi first class super chamber lagai loise. Etu harvest kuribole time na punchi kena aro super chamber tu bhoraise koile mane aro super chamber, naya super chamber aro lagabo. Jaga tu enika ase. Aro to moh palibole ajikali apuni khan start kuri kena moh pali ase. To eni moh to baksa bonai kena palise koile mane honey pai, ki ki pai koi kena eni misa misi manu khan bi to pali ase koi kena apuni moh palise koile mane tate noksan thakibo. Etu para apuni khan ke bhal para moi jana tak to loka loki na thaki kena apuni khan ke dekhai di ase. Etia to bhal para mon di kena moh palibo nimite Naga Ruwan khan ke ekdam mon di kena moh palia te ketia bi loss nai koi kena na, loss to nai koi kena apuni khan ke ekdam encouragement di ase. To koa nishina apuni khan moh to ini napalibi, para tak to update kuri kena hodai moina khuli kena sai lobi. Wax moth etu form hoi ase na nai, sapa jai ase na nai, kom khan sita jai ase na nai koi kena apuni moh pali loise koile mane apuni moh palia laga result to pai jai jabo koi kena etu aji laga lesson ase. Ketia super chamber asol, ketia super chamber to lagabo etu koi kena apuni khan ke share kuri ase. Thank you.